Tere tulemast tagasi kuulama Murevabaks podcasti. Ja tere ka minu poolt. No nii, Lili, me oleme täna tulnud siia tähistama ühte suurt päeva. Kui teie seda vaatate, te juba teate, kes on selle suure sündmuse võitja, aga meie ei tea. Ja selle nimi on Eesti Laul. Homme tegelikult toimub Eesti Laul, meie filmime seda üks päev enne, aga meil kuidagi juhtus lihtsalt nii, et lihtsalt kuidagi ei jõudnud ajaliselt ja mõtlesime, et tegelikult oleks päris äge tagantjärgi vaadata, et kui täppi me siis oma ennustustega panime ja saate ka teie kaasa vaadata, et kuidas siis teil läks enda ennustustega. Ja mis me üldse arvame nendest lugudest? Erapooletult. Ma ei tea, kuidas sinul võib-olla alguses üldse Eesti Lauluga nagu tunded on, et mõne jaoks on nagu riigipüha ja mõne jaoks on nagu, et polegi. No võt, minu jaoks on riigipüha, suurem kui sünnipäev. Õige, nii. Et kuidagi ma ei tea ja see Eesti Laul ja Eurovisioon on minu jaoks vist nagu aasta tähtsündmused. Ja, täpselt. Ja mul on muideks hästi nagu huvitavalt nüüd olukord, kus mul on nagu veits riskantne, et ma pean võib-olla esinema ise Eesti Laulu ajal, mis tähendab, et ma ei saa seda laivis vaadata. Sa pead Eesti Laulul esinema. Ma olin nagu see oleks väga äge. Ma ilma jäin. See on nagu täitsa eraldiseisev, aga ma olen nagu nii kurb, kui ma pean sinna minema, sest et... Ütled, ma ei saa tulla. No võt on ju, see on see näitleja / tantsija elu, et nii-öelda asendamatuid ei ole, aga samas on ju. Aga samas see kestab vaata päris pikalt. Ta hakkab 19.30 ja ma vaatasin, see teine finaal hakkab alles 21.30. Tõsi, aga vaata minu arust Eesti Laul on ka siuke, et nagu ma ei saa poole pealt seda hakata vaatama. Et nagu mul on vaja kõik ära vaadata, siis hinnata selle järgi õiglaselt ja hääletada. Ainuõige, Lili. Nii, kuidas sul? Ma olen samas paadis. Minu jaoks on konkreetselt riigipüha. Nagu pange kalendrisse Eesti Laul finaal. Ma olen nii kurb, et poolfinaale pole enam. Minu jaoks on hästi kurb, sest mulle hullult meeldis nagu see pinge, et kes saab edasi ja kes seal finaalis on 2 poolfinaali, on ju. No mis teha, raha pole, on ju. Aga lihtsalt nagu, ja ma alati hääletan ise, ma teen paberi peale nagu nii, kellele ma olen 12 punkti, kelle laul oli hea, aga kes see nagu umbes laulis halvasti. Minu jaoks on üliäge see moment, kuidas näha, kuidas inimene päris laivis nüüd laulab seda asja. Ja kõik see lavashows ma hindan nagu kõik see kokku oli umbes 7 punkti. Minu jaoks on nagu nii oluline ja õnneks ma olen oma nagu Peikaga kaasa saanud sellega, et ta ilmselt nagu ise ei ole nii suur fänn, aga tänu mulle, kuna ma alati teen mingi ägedad kaardid, et ta saaks täita ja mingi värki, siis ta nagu ka ma olen nii uhke peale. Ta lõpuks, eelmine aasta ta oli päris nagu kuula, see oli nagu süvenenud, mõtles. Palju ta punkte annab. Ja siis pärast arvutas veel ümber, et tegelikult talle teine meeldis rohkem. Ma olen nagu issand, ma olen nii uhke sulle. Nii et me vaatame homme ka. Lihtsalt vaatame koos. Ja lihtsalt chillime nagu. Ja minu jaoks on nagu täpselt, ma istun telekate maha ja me liigu sealt järgmised nagu 4 tundi. Nii kaua, kui ma tean, kes ma võita. Mul on ka muideks, et mina olen üritanud enda kutti tükk aega nagu kõik need aastad ma üritan, et tule ikka, tule vaata. Enda üldse ei huvita vaata. Aga ma olen nüüd juba tegelikult veits alla andnud. Sest et jah, ma saan aru ka, et mul on veits ka see probleem, et mul on igas see dilemma, et kas ma nagu tahan kellegagi koos vaadata või ma tahan üksi, sest mine perse, kui närvi ma lähen, kui ma vaatan kellegagi koos ja siis nad nagu räägivad sama aeg. Sama. Sest et nagu, sorry, ma pean... Ja teistest asjadest. Ja, nagu, sorry, ma pean igat sekundit kuulma. Nagu... Ma ei näinud praegu, mis hundiratta ta tegi, siis nagu miks ma seda üldse vaatasin. Ma tean, kunagi oli ka niimoodi, et me läksime ühisvaatamisele kuskile niimoodi, et lähme vaatame Eesti Laulu. Ja seal oli mingi nagu veits joomine või selline, et joodi mingi alkoholi ja mingi kaardimängud. Ja siis me hakkasime kaardimängu mängima, kes Eesti Laulu. Ma nagu... Ma ei saa aru ka. Eesti Laulu vaatame, me tulime siia joomismängu mängima. Ja siis läks nüüd kettasse. Et nüüd ma vaatan kas ainult väga valitud inimestega, oma perega ma võin vaadata, sest mu ema on selline, et kui ta süveneb, siis ta nagu väga süvenenud vaata. Siis ma olen nagu emaga võin ka vaadata. Aga mu ema tavaliselt ei viitsi vaadata lihtsalt. Ja nüüd on mul nagu Peikas ja nüüd mul on nagu oma kodu ka ja siis ma olen lihtsalt minu kodu on väga Eesti Laulu vaibis. Ära kaunistatud ju. Ei, nii hull ma ei ole tegelikult. Aga ma ei pane küll pahaks, kui keegi seda teeb. Nii et sina siis, kui vähegi saad, vaatad homme. Jaa, ma nagu elu eest praegu tegelen, et ma saaks vabaks endalt. Kõik plaanid. Jätke hilisest tööst ilma, tal on vaja vaadata. Reaalselt ma võiks nagu ükskõik mida teha selle nimel. Petitsiooni Lili töölt vabaks. Aga tead, võtame siis ette, nagu kuna see Eesti Laul tegelikult on läbi, kui te vaatate, on ja see on päris huvitav tegelikult. Ma loen korra ette kõik etteasted, kõik lauljad, kes esinevad. Ant ja Minimal Vind, Klišerika Max, Keter Jaani, Grete Paia, Laura Brits, Marta Pikani, Nööp,
Olli, Robert Linna, Stockholm Cowboys, Uljana ja Vanilla Ninja. Nii vähe kuidagi nagu tundub. 12. Võt, mul on ka see, et ma ei ole ära harjunud, et neid poolfinaale ei ole nagu. Kuidagi lihtsalt ongi need laulud ja nii ongi. Üks õhtu ainult. Ja mul on tunne, et inimesed ei ole vaata valmis ka nagu selle jaoks, et nüüd on see finaal, et nad nagu vajavad mingit seda asja, mis valmistakse. Tahaks nagu poolfinaalis näha, nagu kuidas ta esineb ja äkki ta finaalis teeb paremini vaata. Või et läkski poolfinaalis läks jumala pekki, siis sa ei saagi finaali vaata. Et see ongi sinu koht tõestada ennast nagu. Aga ma näen nagu ühe korra ja selle põhjal saadan. Mingi, äkki ta ei oskagi laulda tegelikult. Lihtsalt välja. No näiteks, sorry nüüd jälle teema mingi siia vahele, aga näiteks minu pere on vaata ka siuke, et nad nüüd ka hoopis lähevad Eesti Laulu ajal teatrisse. Sest et vaata, minu arust ongi see, et nagu inimestel, sa ei jälgi seda kuupäeva, vaata, kui sa ei ole mingi megafänn, et millal see nüüd tuleb, onju. Ja siis sa magadki lihtsalt maha selle finaali, sest et kui oli poolfinaal, siis inimesed teadsid, et nüüd mingi paari nädala pärast tuleb finaal tõenäoliselt, on ju. Ja, täpselt. Pluss see homme on ju sõbrapäev ka veel. Eks siis inimesed on mingi teididel. Muud asjad täiesti. Minu teit ongi täpselt see Eesti Laul. Mina ei ole kuskil nõus minema. Mul on sama, jah. Nii et, aga ma ei teagi, võtame nagu korraks ette selle. Ma ei tea, kui palju sa oled jõudnud kuulata selle aasta laule ja kes on võib-olla siis sinu top 3 kandidaati, kes võiks, mis sulle lihtsalt endale meeldib ja kes võiks ka nagu minna? No kõigepealt see, ma olen suht ikka siuke, ma olen jälginud nagu hästi palju, vaata kõik need mingid eelsaated, kus tutvustati neid lugusid ja kus mingi kommenteerisid, ma ei tea, Ott Lepland ja siuksed. Andrei Savakin ja Maris Kõrvits. Ja kõike jälgisin. Ja nüüd siia tulles ka veel autos kuulasin üle kõik lood, on ju, et oleks nagu värskelt meeles. Nüüd hästi suur probleem minu jaoks on ikkagi see, et kuidagi iga aastaga minu jaoks need laulud või lood lähevad aina mõttetumaks. Või ma ei tea, mul on kuidagi vähemalt siuke tunne, et mida aastades seda vähem mul on nagu seda lemmikut või see, et tema peab saama, et ta raudselt võidab, on ju. Et ma ei tea, muidugi jälle, ma olen ka siuke, et vaata, nagu hästi oluline minu jaoks on see lavashow, et sellega võib väga palju päästa ja teha nii-öelda halva laulu heaks, on ju. Et ma tõenäoliselt nii-öelda need top 3, kes ma täna siin ütlen, siis kui ma olen neid lavashowsi näinud, siis ma arvan, et see võib täiesti teine olla, on ju. Ma kardan ise täpselt sama asja. Aga kui see kõrvale jätta, et nüüd kui ma autos kuulasin, ma jäin veel selle peale mõtlema ka, et nagu üks on see kontseptsioon, vaata, et Eesti Laul ja Eurovisioon, et mis on siis mu lemmiklood, on ju. Aga teine on see, et kui ma kuulaks neid laule nagu igapäevaselt, siis mul oleks täiesti teine top 3. Ja mul on täpselt samamoodi, et mul on alati nagu 2 erinevat tabelit nagu enda peas. Et need laulud, mis mulle lihtsalt meeldivad ja need, mis sobivad nagu Eurovisiooni lavale. Ma üritan nagu alati mõelda nii ja minu meelest need artistid, kes oma laule esitavad, võiks natuke rohkem vahepeal selle peale mõelda. Et mis on praegu nagu selline asi, mis läheks nagu sinne suurele lavale, mis täidaks selle reaalselt gigalao ära. Et mõned asjad lihtsalt, ma saan aru, et väga palju tulevad see ennast lihtsalt näitama, et ma olen see artist, mis on nagu okei, väga tore, on ju. Aga minu meelest Eesti Laul võiks ikkagi natuke mõelda ka nagu seal žüriis selle peale, et mis läheks võitma seda võistlust. Jaa. Aga kui ma nüüd niimoodi nagu üritan oma top 3 kokku panna, et mida ma nagu näeks Eurovisioonil, siis ma arvan hetkel väga tugevalt mul on panused Keter Jaani peal. Sest et tead, ma arvan lihtsalt sellepärast, et tal nagu on ainsana seda liikumispoolt nagu hästi tugevalt, vaata, et ma nagu väga loodan, et ta teeb seal mingi... Ja ma nägin mingid behind the scenes, tal on mingid tantsutüdrukud seal. Et ma olen alati Eurovisioonil ka nagu, kui on mingid tantsutüdrukud ja äge nagu koreograafia, et siis see nagu võidab mu südame, on ju. Et ma loodan väga, sest see laul ei ole mingi meeletult mu lemmik, on ju. Ta on siuke full raadiopop. Jah. Aga ma näen seal nagu potentsiaali, et kui ta teeb midagi ägedat laval, siis nagu see võiks minna Eurovisioonil peale. Siis kuskil äkki sinna teisele kohale ma paigutaks Stig Rästa ja Viktor Krooni loo. Lihtsalt, vaata, ongi see, minu arust kõik variandid seast on halvad variandid. Ükski lugu tegelikult ei meeldi mulle. Aga neis on vaata jälle see, et esiteks nad on tuntud näod juba, ma arvan, nad läheks peale seal Eurovisioonil. Ilusad mehed. Jah, just. Ja seal on ka see nagu mingigi tropp olemas loos, on ju. Kuigi, ma hakkasin mõtlema selle peale. Mida nad selle tropi ajal teevad? See on päris pikalt ka. Ma just ise kuulasin ka, kui ma siia tulin. Sellega võib alt minna. Ja see käib nagu mingi ülikaua ja siis mõtleb, mida nad teevad? Nad hakkab mingi hüppama ringi seal või?
Võt seda ma olen ka mõelnud, et nagu ma kujutaks, no ongi ala mingi Keter Jaanit või isegi Nöppi võib-olla selle ajal ette, aga Stigrast, Viktor Kroon. Nad on täpselt minu arust vaata veits siuksed Eesti mehed, nagu siuksed puised. Siuke ebamugavad. Aga ma ei tea, mul on lootust, et äkki seal ikka on midagi ägedat neile kokku pandud. Jumala eest, te olete juba näinud. Parem oleks Stig. Ja just. Ja võt nüüd 3. on nagu keerulisem mu jaoks. Aga no tead, mulle endale üldse ei meeldi, aga ma arvan, et puhtalt selle nagu fännibaasi pealt äkki Glisherik ja Max, sest et seda lugu nii palju ennustatakse, on ju mingi võidulooks ja seal nagu ma näen ka seda potentsiaali selles mõttes, et ta on nagu natukenegi põnevam kui seal osad lood, on ju. Aga jah, kui ma peaks nagu panema selle peale, mis lood mulle meeldivad päriselt, siis need oleks täitsa teised lood. Okei. Nii. Minu top 3. Mul on nagu esimene, teine koht sellised kõiguvad. Ma ei ole veel kindel. Minu number 1 tegelikult oli Vanilla Ninja. Mulle meeldis see lihtsalt sellepärast nii väga, et ta on selline retrolugu. Siuke hästi retrokas ja ta on nagu minu meelest üli kaasahaarav ja selline, ma ei oska öelda, see tekitas me siukest nostalgilist tunnet ja mulle tegelikult nagu väga meeldis see lugu. Aga nüüd viimastel päevadel mulle nagu nöpp räigelt meeldinud. See laul kuidagi nagu algus ei kerinud nii väga ja mida rohkem ma seda raadiost kuulsin, kui ma hommikul tööle sõitsin, siis ma mõtlesin mingi kuidas selle veel nagu hästi ära teeb ka ja midagi nagu ägedat, kuidagi teeb või ise näge seal laval. See võib olla nagu võidulugu reaalselt. Et kuidagi ta hääl on nagu päris äge ja see laul on nagu tegelikult päris hea. Aga hakkas see nagu meeldima. Muidu ma ei oleks kunagi arvanud, et mina nagu Nöpi fänn nagu olen, sest ma ei ole kunagi väga tema muusika nagu fänn olnud. Ja 3. on samamoodi Glisherik ja Max. Ma arvan just nagu, tegelikult on tropp ju hea ja siuke nagu lalala ja siuke hästi kaasahaarav laul. See refrään on siuke, kus kõik saavad kaasa laulda, vaata. Ja ma ei tea, nagu Glisherik ja Maxiga mul on siuke lugu. Nii. Et Glisherik mulle väga meeldib. See on nüüd see pikem, vaata. See mitte Kermumurel. See teine. See vend mulle väga meeldib. Ta on nii kuidagi hambel, siuke tagasihoidlik, siuke mõnus ja mulle tema hääl väga meeldib. Aga see Kermumurel, eks siis Max, kuidagi oma isiksusega mind viimasel nii häirib. Ta nagu ära tõusnud, vaata. Ja, ma näen seda. Ja me jõuame nagu teises pooles arutada seda Eesti muusikaauhindade teemat ka, et sealt väga palju sellest motiveerituna see tuli minu jaoks. Ja üldse kuidagi, kui ma vaatan neid laval, siis mul on selline tunne, et see Glisherik on nagu koos Maxiga seal, aga see Max on nagu üksinda. Ta nagu mingi mina olen siin mingi et nagu natuke see isikuline, ta nagu natuke isikuna häirib mind, sellepärast see laul natuke nagu aga muidu on nagu vänger laul ju tegelikult ja väga tore. Meil on täiesti erinevad, mis on nagu väga tore tegelikult. Aga jah, kuidagi need on minu top 3, aga nagu mida ma ise kuulaks kõige rohkem ja mida ma olengi kuulanud, on näiteks see Vanilla Ninja laul, Nöpi laul ja rohkem polegi. Seda Glisherik ja Maxi ma olen mingi 2 korda kuulnud. Ja tegelikult Keter Jaani laul mulle ka nagu iseenesest tegelikult väga meeldib. Aga mul ongi jah täpselt siuke tunne, et nagu see peab lihtsalt nii hea laval välja nägema. Ja, just. Sest see laul ei jää meelde tegelikult vaata minu arust. Jah, nagu siuke laul oleks juba olemas. Ja. Aga kui ma toon ka näiteks siia, et kes mulle nagu, keda ma kuulaks päriselt ise, siis mul on ka täpselt Nöpp on nagu üks neist, aga ma olen ka niisama nagu Nöpi fänn. Nöpiga on muideks huvitav see, et vaata eelmine aasta minu arust või mingi hetk me oleme siin rääkinud sellest, et minu jaoks on nagu olnud 2 inimest alati, keda ma olen tahtnud, et läheks Eesti Laulul. Üks oli Tommy Cash on ju ja teine on Nöpp, sest et mul nagu on olnud seda usku, et neil on nagu potentsiaali ära võita see asi on ju. Ja Tommy Cashil ei jäänud üldse palju puudu. Jah, just. Aga Nöpiga on minu arust see, et lihtsalt see laul nagu see ei ole see, millega sa võitma lähed, vaata. Aga see on hea laul. Oleneb täitsa vaata nüüd, mis aastad nagu Eurovisioonil ka on ju. Jah, tõsi. Mis nagu lauluskene või see nagu kategooria see aasta nagu buumib, kas mingi siuke või siis on mingi ballaad või ma ei tea, mingi siuke power, ma isegi teeks nagu ballaad. Ja ta on nagu midagi muud. Ballaad, aga natuke siuke nagu tänapäeva võtmes selline vits nagu elektrooniline. Ja just mingi elektroos, jah. Aga jah. Ja tead, 2 üleng, ma toon siis 2 tükki veel, mida ma kuulaks niisama või mis mulle meeldivad. Ma arvan, see elu sees ei pakuks. Olli või?
Üks on Robert Linna Metsikroos. Suures, see on ülihea laul tegelikult. See jääb kummitama täiega. Jaa, täpselt. Pluss ma just arvan, et see Peikaga ka, et nagu see on täpselt siuke laul, et sa istud kuskil kohvikus, nagu siuke filmis. Jaa, siuke soundtrack. Nagu. See on tegelikult päris normaalne laul. Ja teine on see Uljana, vaata, mis on vist siuke ukraina keelega segu. Et noh, need on täpselt siuksed, mida ma nagu tõenäoliselt paneks enda playlisti ja mingi vibe'iks vaata iga päev. Kusjuures ennustustabelite tipus on ju Olli. On või? Ja ta on nagu kõikunud vist esimese teise koha vahepeal. Ja ma arvan, et see tuleneb natuke sellest, et ta on 2 korda teiseks jäänud. Jaa, et inimesed tahavad anda talle selle. Ta on suviste sündroom praegult, et suvistel oli samamoodi. Laul ei ole üldse halb. Ma lihtsalt mitte minu tassike teed nagu. Ei ole ka, ja no üldse ei jää meelde. Ma räägin, ma just kuulasin autos, juba ei mäleta, mis see no mingi... Ta on väga tore ja väga äge, aga lihtsalt kuidagi. Ja nagu keegi ütles väga õigesti see aasta, minu meelest Sydney ütles kuskil videos, et see aasta ei ole nagu sellist lugu, mis Eurovisioonil saaks finaali. Ja oli mingi artikkel sel teemal. Väga kurb on nagu tunnistada seda endale, et nii on, aga mul on ka siuke tunne nagu. Just kui meil on A-listi nagu inimesed siin on ju. Aga midagi on puudu. On, hullult on puudu. Jaa, aga no mul on see lootus, et ma arvan, et keegi üllatab raudselt selle lavashowga nagu. Tegelikult on bänger on ju. Jaa, sest see võib Eurovisioonil nii palju päästa nagu. Jaa, ei võib küll tegelikult. Okei. Selge, aga jätame selle Eesti laulu siis sinna paika. Me oleme siin juba parajalt jutustanud. Nii et loodame, et siis keegi võitis. Keegi ikka võidab. Loodame, et keegi meie omadest võitis. Pärast toob Robert Linna pull-upib läbi Eurovisioonile, keegi ei tea. Miks mitte? Nii et loodame lihtsalt läheb hästi ja kõik saavad selle, kes neile endale meeldib. Ja läheme edasi ühe väga põneva teema juurde. Milleks on Eesti muusikaauhinnad. Ma võtsin ette siin samamoodi võitjad, kes siis Eesti muusikaauhinna said see aasta, aga see aasta Eesti muusikaauhindade ümber oli väga palju nagu draamat ja sellist nagu umbusaldust ja kõike nagu sellist. Kas Eesti muusikaauhinda jälgid? Ikka jälgin ja noh, need ei ole nüüd nii suured riigipühad mu jaoks siuksed üritused, aga nad on ikkagi selles mõttes, ma ei jäta vaatamata ja ma alati pean laivis vaatama neid. Samamoodi. See aasta üks põhiline asi, millest räägiti, oli see, et üks artikkel, mida ma lugesin, ma mäletan täpselt, kes see rääkis, ütles, et kui sinul ei ole tutvusringkonnas inimesi, kes on Eesti Lauluga seotud, siis sa ei saa kunagi auhinda. Ehk siis see väide oli siis umbes selline, et kui sul pole sõpru, siis auhinda sa ei saa. Ja tegelikult, kui me vaatame, nagu ma hakkasin ise selle peale hästi palju mõtlema, ja veits vastab tõele, nagu alati võitjad on suht kindlad, nagu kui me jätame välja nüüd vaata need mingid teistsugusemad kategooriad ala mingi, ma ei tea, mingi folk, rahvalik või soul, funk, R&B on, et seal on nagu kuidagi mul on tunne, et seal on nagu inimesed nagu kuidagi rohkem kriitilised või ma ei kujuta ette nagu või vaadatakse ilma nagu kõrvalhäälteta neid asju on ju. Aga kui me vaatame nagu neid põhikategooriad, isegi nomineeritud tegelikult on ainult nagu koorekiht. Ja võt see on küll minu probleem olnud ka veits selle üritusega, et noh, minu arust kõige parem näide on olnud Sam, et kui kaua ta nagu tegutses ja minu arust ta tegi täpselt sama kvaliteetset mussi enne, on ju, aga ta sai seal auhinna vist eelmine aasta esimest korda. Ja midagi söökast. Ja see oli nagu siis, kui ta oli päriselt nii-öelda populaarseks saanud, on ju. Ja, et siis, kui ta sai nagu nii-öelda kuulsaks, on ju, või sai ühe lauluga kuskile toppi. Aga miks me ei vaata juba varem nagu inimesi, et nad saaksid üldse siin, äkki anname ka auhinna või midagi, ma ei tea nagu see. No kuigi vaata, nüüd oli ju ka õhtusaade, vaata kutsus näiteks 2 noort tüdrukut, kes olid seal nomineeritud, on ju, mingid täitsa nii-öelda tundmatud nimed varasemalt, on ju. Aga noh, minu arust see probleem ongi see, et okei, sa võid saada nomineeritud, aga sa ei võida elu sees, kui sa ei ole mingi siuke suur hitt, on ju. Sa ei võida elu sees, kui su kõrval on Sadu ja mingi Ann Marlen. Nagu. Ja. Et see on ja natukene nagu kurb selle puhul. Aga noh, samas ma ütlen ka selles mõttes seda, et kui ma peaks ise neid auhindu andma, ega ma tõenäoliselt oleks samadele andnud, sest et noh, need olid nagu lood ja artistid, kes jäid kõige rohkem vaata silma sel aastal, on ju. Samas hästi palju tuli ka seda, et vaata, ma olen ka selline suht basic muusikakuulaja. Ma ei tea, kuidas sul on ju, aga noh, selles mõttes, et ma ei kuula sellist mingi etno mingit, ma ei tea, mis asja on ju. Ja väga paljud need, kes olid nendes kategoorides, näiteks siin on aasta soul, funk, R&B artist. Ja siis keegi ütles laval ka, et
tehke nagu eraldi kategooriad, et miks meid surutakse kokku etno-folk rahvalik album nagu. Miks te surute nagu, et kas nemad on siis nagu vähem olulised, siis nad toovad nagu vähem raha sisse või nagu veits kaatlane, siin oli veel mingi hästi imelik kategooria nagu mingi, ma ei tea, mingi 4 asja oli sisse pandud. Mõtlesin ka nagu, et kuidagi nagu natuke kallutatud mulje on, et meie jaoks on olulised ainult need nagu, kes meil Spotify edetabelis 1, 2, 3 on, mitte need, kes nagu võib-olla kultuuriliselt annavad meile nagu palju juurde, kes käivad mingid klassikaüritustel, ma ei tea, kus kuradi ooperites ja ma ei tea, kus kohas on ju. Miks meil aasta ooperiartisti pole? Vot, ja point tegelikult jah. Mingid siuksed asjad nagu... Ja ta võiks ju mingis mõttes olla ka üks neist üritustest, mis tutvustab meile nagu uusi artiste, et nagu Eesti Laul mingis mõttes on vahel, on ju. Et seal oleks seda potentsiaali. No näiteks ma toon nagu välja siis need ühed suuremad auhinnad, mis olid, on ju. Aasta debüütalbum oli Sadu ja Sadu sai minu meelest 3 auhinda ja Tommi käest sai samamoodi 3, nad olid Viigis. Aasta popartist, meesartist ja aasta laul vist oli ka. Ja Sadu sai siis debüütalbumi, ansambli ja mis ta veel sai? Albumi. Aasta album, jah. Debüütalbum, lihtsalt album ja ansambel. 2 suurimat võitjat olid ikkagi siis õhtul Tommi käest ja Sadu. Mis arvad? No ma tegelikult nagu näen seda selles mõttes, et nad ju olid reaalselt need, kes nagu muusikamaastikul võidutsesid kõige rohkem möödunud aastal. No minul isiklikult on see, et mina sellest Sadu fenomenist aru ei saa. Tore, et on nii palju inimesi, keda see nagu puudutab ja ma olen nagu mitu korda ette võtnud enda jaoks just selle tõttu need Sadu laulud ja mõelnud, et nii, nüüd ma armun ära nendest. Ja nii, nüüd ma tahan ka olla osa nendest. Ja no ma ei suuda, no ei ole absoluutselt tore muusika, aga ei ole üldse mulle nagu. Kusjuures mina nagu veits saan aru. Saad jah? Okay. Vähem kui need väga hullud inimesed, kes nagu liiga hulluks on läinud, mitte nagu hullud inimesed, aga kes hulluvad selle muusika järgi. Mulle meeldib mingi paar laulu ja mulle meeldib see, et nad on nagu siuke rahvuslik muss-pop vaibis. Et mulle mingi paar laulu väga meeldivad. Okay. Aga jällegi ma ei tea nagu... Ma ei saa ka nagu väga aru. Et paar laulu on head, aga need on nagu head laulud. Et kas on nagu nii hea, on ju, et see nagu nii suur haip peab seal taga olema. Kusjuures ma nagu ühes kohas nagu tuttavad rääkisid ka, et mingi need on nagu naiste eest võitlejad. Mingi siuke feministlik liikumine veits, vaata. Naised nüüd teevad ja naised teevad, aga nad vaata ise muusikaauhindadele oma kõnes ütlesid ka, et väidetavalt meile ei meeldi mehed, on ju, aga see ei vasta tõele. Nii et nagu see järelikult ei vasta tõele, on ju. Et normaalne ja Tommi Cashis selles mõttes ma saan väga aru. Minu meelest ta vääris kõiki need auhindu. Aasta laul. Halloo, mis toimus eelmine Eurovisioon nagu? Aasta meesartist jällegi sama nagu meie kõige kuulsam meesartist eelmine aasta oli Tommi Cash. Ja ta, mis ta veel sai? Aasta laul. Selle ütlesin juba. Kohe vaatame. Nii. Aasta laul. Hea küsimus, mul on siin ka ainult aasta laul. Popartist. Meesartist ja popartist. Jah, on jah. Aga jällegi, see Espresso Macchiato oligi ju siuke pop kuradi kõrgus. See lihtsalt oli niimoodi. Espresso Macchiato. See on ikka päris nagu, pole üldse paha selle peale. Ja samas on, vaata, minu arust nüüd see ka nagu huvitav, et muusikaauhindade kohta on ju ka nagu räägitud väga palju või tuli ka vaat see esile, et umbes kas seal siis hinnatakse ainult päriselt seda nii-öelda üli nagu muusikat on ju. Et samas Tommi Cash ju ei ole selline meeletult mingi musikaalne artist on ju, või et seal oleks mingi esikohal see mingi pillid ja siuke asi on ju. Pigem tema see isiksus. Et järelikult seal ei ole ka ainult see, et nagu see selles mõttes kallutatud oleks on ju. Jah, seda küll, jah. Aga kuidagi jah nagu, siis tuli nagu üks artikkel on ju. Nii. Kui tulid välja nagu need kategooriad, siis Germo Murel, kes oli ikkagi ka ju aasta tegija. Pani mingi 0 nominatsiooni thanks või mingi siuke artikkel kirjutati ja siis ju Maris Kõrvits, ma pidin sulle rääkima seda. Sellest tuli mingi räige beef on ju, et Germo Murel ütles, et issand jumal, et miks ma ühtegi nominatsiooni saan, mingi thanksi Eesti muusikaauhinnad on ju, sest tegelikult ta tegi ju ikkagi nagu väga haigeid laule, mida kõik teadsid. Ma olin ka alguses nagu mingi okei, miks ta ei saanud, mingi TikTokis kõik kaklesid juba, miks ta ei saanud, mingi vaata, võtke ta sinna. Ja siis ütles Maris Kõrvits nagu kuldse lause. Nii kurb on seda tunnistada. Aga Maris Kõrvits ütles siis järgmise lause.
rahvas armastab kui üle mõistuse palju Hesburgerit, kuigi Silver Spoonil nad nomineeritud ei ole. Ehk siis see nagu teisisõna umbes see, et McDonald's on väga hea söök, aga nad ei saa kunagi Michelini tärni. See on nagu nii geniaalne. Okei, see on päris hästi öeldud. Nagu, vaata, ma ei taha öelda, et see Germo Murel on nagu Hesburger või McDonald's, aga see point on nagu pigem selles, et meil tehakse nii palju sellist mussi, mis on nagu, ropendame mingi beat on ülikõva, see nagu triibupasta, vaata. Et ta on ikkagi siuke noorte muss, mida tegelikult ju nagu me vanemad ei kuula. Ta läheb peale nagu, ta on nagu väga kindlale sihtrühmale tehtud laulud. Ja ta ongi täpselt siuke, et ta tuleb ja läheb, onju. Ja neid tehakse kogu aeg. Ma võiks ise ka kodus siukse laulu tehniliselt teha. Okei, Germo Mureli sõnad on küll väga head lauludes. Ma ei ütle mitte midagi, onju, natuke vähem ropendada võiks minu maitsele. Aga muidu nagu mulle väga meeldib ta muusika ja ta on nagu selles mõttes nagu teinud geniaalse aasta enda jaoks. Aga see nagu näide on lihtsalt hea minu meelest. Sest et jah, me ikkagi nagu kuidagi ma ei tea, mida me hindame tegelikult. Seal on muidugi minu jaoks siis nagu see, et mina nagu Tommy Cashi paneks mingis mõttes samasse kategooriasse, et okei, seal ei ole nagu ropendamist, aga mina ei defineeri ka seda muusikat nagu ropendamise kaudu, vaid ma ei tea, see on kuidagi siuke mingi žanr, mis on mingis mõttes nagu ta ei ole nii tõsine muusika, vaata. Ja võt siuke, et igaüks teeks selle, aga kuna tegi Tommy Cashi, see töötab. Jah. Ja võt seal on jah, minu jaoks nagu võib-olla isegi ma üritasin ka mõelda, et miks huvitav ta nagu ei saanud Germo Murel oma lugudega ja mul on tunne, et seal on pigem see, et kui ma nagu ise ka jäin tagasi mõtlema selle aasta peale, siis tegelikult nagu ei tulnud meelde tema lood nagu. Või kuidagi, ma ei tea, ma saan aru, et need olid nagu hitid, aga vaata, no ta ei veits nagu siuke sotsmeedia trend nii-öelda on, vaata, et tuleb ja kaob, onju. Kuigi festivalidel ta oli rämmes. No ta oli, jah. Nagu ma käisin ise ka Õllesummeril teda kuulamas ja see live oli nagu 10-10. Armastan selles mõttes Germo Mureli live, need olid tõesti väga head, aga ma hakkasin nagu selle peale mõtlema, miks siis nii läks. Ja mina arvan, et see kõik on selle žürii süü. Siis see muusikažürii nagu. Seal oli, kas seal samas ei olnud Andrei Sevakin või? Ma ei tea, see oli minu arust mingi hästi suur žürii. Seal oli 150, seal on 150 inimest. Ja see oli Eesti Laulul oli Andrei Sevakin žüriis. Aga ma mõtlen, et minu meelest seal on vahepeal nii random inimesed. Ma ei taha, mitte et Andrei oleks random praegu, aga nagu, vaata inimesed, kes nagu, ma ei kujuta ette, et hindaksid nagu muusikat. Kunagi mäletan, Evert Poom oli Eesti Laulu žüriis. Ja seal on jah mingeid imelikke. Vaata. Võiks ju võtta siis mingid, ma ei tea, võtamegi nagu oma ala spetsialistid, kes on õppinud mingi kuradi seal muusika tegemist. Võiks võtta ka ju natuke nagu väliseid hindajaid, kes näevadki asja nagu ainult numbrite ja muusika järgi. Natuke välismaalt mingid eksperdid, kes annaks natuke nagu erapooletut arvamust. Samas on ka see, et nagu ma tahaks arvata, et seal on neid suht palju, neid selle nagu numbri hulgas, kui neid nii palju on, kes seal vaata hindavad neid laule. Kas seal ei ole Eesti muusikaeksperdid või? See võib olla küll jah, et välismaalasi ei ole, see ma arvan on realistlik. Aga ikkagi nagu väga huvitav, miks Germo Murel ei saanud ühtegi nominatsiooni? Aga ta võitis ühe selle rahva hääletuse. Sellega tuli ka draama. Siin oli niimoodi. Pealkiri oli siis selline. Kellest lood siis räägivad? Oi, sorry, ma olen pealkiri. Miks just see kategooria rahva hääletusel? Germo Murel teeb tunnustuse kiuste ema korraldajatele torke. Ja siis ta rääkis siin, et kõigil on jäänud mulje, nagu ma oleksin solvunud. Ma ei ole absoluutselt solvunud, mul ei ole kellegi peale solvuda. Ei selle ürituse ega enda peale, ega žürii enda peale. Ja ma ei saa ju individuaalselt 150 inimese peale solvunud olla. Võib-olla rahvahääletuse tegemine muusikavideo kategoorias on põhjendamatu. Miks just see? Miks mitte aasta popartist, aasta laul, aasta folklaul, aasta album? Mis osas rahva subjektiivsus on olulisem just selles kategoorias? Et see on küll väga huvitav küsimus tegelikult. Et miks just mille alusel on pandud see kategooria rahvahääletusele? Tead, ma arvan, mina ütleks, et seal on äkki vaata kõige rohkem see, et kuidas sa paned mingi muusikaeksperdi hindama mingit muusikavideot, vaata. Et ma arvan, nad ei ole lihtsalt nagu nii pädevad võib-olla hindama seda. Et rahvas, ma ei tea. Ei, ma mõtlen, võib-olla oleks võinud olla siis mingid videograafid või no tõsi, inimesed või mingid siuksed.
aga jah, jällegi nagu väga palju siukseid nagu küsimärgi kohti on tegelikult. Me oleme ka oma vestluse ei ole jõudnud vahepeal lõppu nagu mingit asjad, siis meil pole endal ka vastuseid nendele küsimustele. Ja ma ei tea, nagu kuidagi see Eesti muusikaauhinnad minu jaoks iga aastaga läheb nagu hästi palju keerulisemaks. Ma ei saa nagu täpselt aru, mis toimub. Jaa. Seal on jah seda nagu, no kõige suurem risk vaata minu arust nagu ongi see, et üks hetk see kaotab nagu selle põnevuse sealt ära või nagu huvi, sest et hästi ilmselge on, kes seal nagu hakkavad võitma auhindu, onju. Ja noh, ma ei tea, mul nagu on see mõte veits selle pinnalt, et võib-olla see vajaks nagu mingit sellist uudsemat kategooriat sinna juurde, kuhu alla just liigituks vaata need kõik, noh, nii-öelda kunagi SoundCloud-id, onju. Miks ei võiks olla sellist kategooriat nagu aasta uus tulija? Aga kas seal ei ole või? Ei. Oled sa kindel või? Ei, vaata, ma võin kohe vaadata, mul on kõik kategooriad siin ees. Aasta panus Eesti muusikas, debüüt, rock, soul, funk, elektroonika, pop, mees, autorialbum, alternatiiv, naisart, jazz, metal, hip-hop, ansambel, muusikavideo aasta laul, hip-hop artist, ansambel, muusikavideo laul, album, kõik. Okei. Mis selle aasta uus tuli? Siis on hea küsimus, jah. Ma tahaks arvata, et see on nagu kunagi olnud seal. Ja võib-olla on jah kunagi olnud, äkki on ära võetud. Aga see on tõesti näiteks kategooria, mis peaks olema minu arust. Aasta uus tuli, kelle murel, palun väga, pane ta sinna nagu. Või nagu see põhjendab mingis mõttes seda, et miks ta nagu, ma saan aru, miks ta nagu vihane on ju, et ta ju justkui tegi häid numbreid ja oli nagu inimeste nagu lemmik selles mõttes on ju. No ja tekib vaat see küsimus, et mis ta veel peab tegema, et saada auhinda on ju. Ma ei tea, mingi õhku hüppama või? No võib-olla peabki nüüd vaata võitma Eesti Laulu ja Eurovisioonil käima, siis võib-olla. Kindlasti mingi värk. Hästi naljaks tegelikult see minu meelest, kuidas see nii naljak, nagu ilmselgelt iga aasta see, kes Eurovisioonil käib, nopib kõige rohkem auhindu. Aalika võit, mis 5 auhinda. Ja see on alati. See on nagu veits see, et nagu meil oli teisi tegijaid ka, nagu ma saan aru, et Eurovisioon on oluline. Aga Eesti muusika iseenesest on ju tegelikult nagu ka nii kirju ja nagu äge. Miks meil ei võiks olla mingi aasta mingi pop-album, aasta mingi R&B album? See üritus läheks juba liiga pikaks. Ja tõenäoliselt seal on jah selle taga kinni on ju. Jaa. Aga jah, minul on ka olnud nagu kõige rohkem võib-olla just vaata kahju alla mingi enda tuttavatest, kes teevad nagu mussi on ju, ja siuksed nagu uustulijad ongi vaata, kes nagu peavad ootama mingi 10 aastat, et saada mingit tunnustust on ju. Või tehk eraldi, ei saa eraldi auhinnaga alati teha, raha pole. Jälle probleem. Ja no ongi vaata, neil on Eesti Laul sisuliselt, kus me nagu tihti tutvume uute artistidega, on ju. Aga noh, vaat seal on ka minu arust nüüd, kui need nagu poolfinaalid ära kaotati, siis võeti veits nagu võimalus ära uutelt artistidelt silma paista nagu. Ja, tõsi. Sest noh, nüüd vaatame, kes seal finaalis on, ikkagi väga palju on neid tuntud nimesi, on ju. Ja. Ei, ja päris huvitav. Ma hakkasin korra nagu tagantjärele mõtlema korraks nagu sellele ka, et Eesti Laulul ju meie hääletame, on ju. No ja žürii osa on ka midagi, seal ma mäeta, mis protsent, aga žürii minu meelest ka mingi osa annab. Aga miks me Eesti muusika auhindadel ei saa nagu mingit protsenti ise anda? Kas meie ei otsusta, kes on meie artistid või? Kus on demokraatia nüüd? Ja võt seal on küll, sest minu arust vaata, kas Kroonika nendel meelelahutuse auhindadel, seal vist ju rahvas valib, on ju. Rahvas valib. See on minu arust jah, päris hea variant on ju. Nagu, seal ma saan aru, vaata, et see, kes sind loeb, tema ju otsustab, kes tänavusel aastal Kroonikas oli kõige, ma ei tea, seksikam naine või ma ei noh. Aga nagu minu meelest me oleme natuke, nagu kui me läheme selle Kroonika juurde hästi korraks. Nii. Siis vaata mingi eelmine aasta just, vaata me ju arutasime, iga aasta oleme arutanud ka neid ja varsti tulevad jälle uuesti. Et nüüd mingi aeg, miks meil on aasta seksikam mees ja aasta seksikam naine? Mis asi on seksikus? Iga aasta on mingi hull arutelu. Küll peame mingi vahukommi inimesteks muutuma, nagu Jesus Christ, nagu võta kuidas tahad. Kas sa tahad välimust, iseloomu, seda ei otsustab igaüks ise, kuidas, mis see tema jaoks tähendab. Aga see, võtame ära, seksikust ei saa hinnata. No ma jaoks nagu iga asja vaja teha nii keeruliseks. No võt, see on minu arust veits nagu täpselt see, et me oleme nagu ühiskonnaga jõudnud sinna, et liiga nagu karmid ollakse nende asjadega või kuidagi liiga nii-öelda lumehelbekesed on ju. Jah, täpselt. Et siuke, et nagu rahuneme veits maha, ärme mõtle kõike nii sügavalt läbi nagu. Aasta seksikam, mõtle ise, kas sa tahad seda enda, ma ei tea, kuradi välimuse iseloomu või ma ei tea veel millegi kolmanda kohta ja ongi tore. Et ma ei tea, kus ma siia jõudsin praegu. Et kuidas hääletatakse. Et Eesti muusikaauhindadel minu meelest võiks olla niimoodi. Esimene voor
hääletab rahvas. See oleks äge tegelikult. Ja teine voor on siis eksperdid. Et eksperdid valivad rahva hulgasest välja, kes need top tegijad on. Või on niimoodi, et pooled auhinnad hääletab rahvas ja pooled eksperdid, mis on tõesti nagu siuksed tehnilisemad. Mingi aasta album, et võib-olla selle valib tõesti siis see muusikasüri, sest nemad oskavad hinnata, kuidas album on mingi kokku pandud ja mingi pläku-pläku on ju. Aga miks ma võiks popartisti ise valida? Ja tegelikult tahaks nagu, ja see ma arvan ju kaasaks rohkem inimesi jälgima ka seda asja. Muidu, saad ju näha, kas see võitis, kelle poolt sina hääletad. Just. Kahtlane värk, ma ütlen. Mingi vandenõuteooria on seal. Me oleme mingi väiked vastased siin lambida. Ei, tegelikult on ju ägedad saated. Et võib-olla tundub, nagu ma vihkaks praegu neid mõlemaid saated, aga kindlasti mitte lihtsalt. Me üritame võib-olla nagu mõelda, kuidas neid asju saaks paremaks teha, nii et meid ka rohkem kaasataks. Ja kuidas siukseid draamasi vältida. Läbipaistvamaks seda üritust natuke teha, on ju. Aga see sadust veel korraks. Ja, nii. Siin oli ka üks artikkel, on ju, et kellest siis need lood räägivad, kellest nad laulavad, on ju. Emal võidutsenud sadu, meil kõigil on oma eraeludes üksjagu tegemist. Ja vaata enne ma mainisin ka, et hästi palju läks nagu jutte liivkele, kui see sadu tuli, et nad on hullult nagu meeste vastased ja käige kuradile mehed. Meie oleme nüüd 2 tugevat naist ja võitleme meeste vastu, nii-öelda nagu. Ja ma ei tea, mul oli kusjuures alguses sama tunne. Et siuke hull nagu feminism, mingi ainult naised, mingi tegelikult need laulu sõnumid on ka tegelikult hästi palju siuke, et mees pani kõrvalt ja mingi blablabla, ja ma saan aru, et see on nagu nende elu võib-olla, millest nad seal räägivad, aga ma saan aru, kus see tuli ja hästi siuke, mulle tundub nagu mingi liikumine läks käima selle saduga. Ma jäin veits maha sellest, ma jõudsin alles nüüd nagu saduni suht mingi paar kuud tagasi, kui ma nagu hakkasin ka mõtlema, et kurat küll, et miks kõik haibivad, vaata. Kuulan siis ka. Ja tegelikult mulle täitsa meeldis. Aga nendes lauludes on teatavad seda, et nagu kas nad nagu vihkavad mehi või nad lihtsalt enda läks pekki. No mulle endale tundub üldse, et veits selle sadu edu taga on ikkagi hästi suuresti see üks teatud lahkuminek ja see, et inimestele meeldib draama ja nagu meeldib nii-öelda teiste eraeludesse oma nina toppida. Kusjuures ma mõtlesin täpselt sama asja, et kui see üks laulja siis teise lauljaga lahku läks, siis nad ju kohe suht tegid selle bändi või nii-öelda kohe, et meie jaoks kohe, et see tuli ju suht järsku nagu. Ja nad just ütlesid, et neil sadu saab nüüd märtsis, saab aastaseks alles. Ja siis ma mõtlesin ka nagu, et okei, see toidabki nii hästi, sest inimesed nagu nii äkki ta räägib sellest vennast seal laulus. Ja vot minu arust ma arvan, et seal nagu ongi see, et kui seal ei oleks taga seda draamat, siis ma arvan, sadu ei oleks nii suur fenomen. Sest et praegu ma arvan, inimesed väga tugevalt nagu samastuvad selle pealt, et need ongi alavate inimesed, kes on just mingi lahku läinud ja siis nad hakkavad kuulama neid laule umbes selle sama nii-öelda vihaga, on ju. Et ma kardan, seal on palju selle teha. Jah, kuigi mulle nagu paar laulu väga meeldivad ja ma olen nagu selles mõttes küll fänn, et nagu väga äge, et tehakse sükest mussi, mis nagu ma ütlesin oma Peikale ka, et minu sadu teeb sellist mussi, mis ühendab nagu vana rahvalaulu tänapäevase poplauluga. Ja ei, selles mõttes on nagu äge, aga jah, natuke nagu, mulle ei meeldi, kui asjad lähevad selliseks, et neid hakatakse nagu idoliseerima või saad aru, et nagu mingi me oleme see, nagu Taylor Swiftiga on näiteks. Et kõik nagu jooksevad ennast mingi peaga vastu seina selle bändi nimel näiteks või nagu ma ei tea, et mingi hull fänni mingi mass on lihtsalt, mulle ei meeldi siuke asi üldse, nagu lihtsalt fänn on koma ette. Me ei pea panema oma story'sse mingi, oh my god, sadu on maailma kõige parim bänd maailmas. Olge mu kas poll, jah või ei. Ma ei tea, mulle kuidagi see Taylor Swift mulle nagu muidu iseenesest täitsa kunagi meeldis. Ma olen nagu normaalne. Aga see, mis fännid tal on. Ja võt jah, see nagu siuke fännlus võtab nagu ära selle tuju kuulata sellist muusikat. 50% me kuulatest raudselt on mingi Taylor Swifti fännid nagu vabandust, aga see on päris kohutav. Nagu ma tõesti ei saa sellest aru. Taylor Swiftil on nagu väga häid laule, aga ma ei tea, miks on vaja ennast nüüd nagu ribadeks nutta mingi inimese pärast, keda siis isegi ei tea. Ja vaata üks teema, mis veel, ma ei tea, kas sa seda panid tähele, mingi hetk tõstatati üles, et see sadu teine laulja on ju, kellel ei olnud seda lahkumineku draamat. Ta on Lauri Pihlapi tütar. On? Ja sellest mingi kuskil, ma ei tea, kas kuskil podcastis räägiti ja mingid artikleid on tehtud sellest, mis nagu tundub ka nii kuidagi veider või siuke, et ma praegu vaatasin, et Lauri Pihlap on 43, on ju, tegelikult ikkagi võrdlemisi noor veel. Ja siis vaatad nagu, et tütar on juba mingi teeb siukest ansamblit, on ju, ja niimoodi nopib auhindu, et päris äge.
päris äge ja issand. Lauri Pihlapil on ju see 17 tuul ja torm, see laul on ju? Vist oli jah. 17... Ta on, guugeldad nägu vaatad, vaatasin täpselt tead kohe, kes ta on nagu. Appi, ei, mitte tema laul ei ole see. Vabandust. Ma laule ei vii kokku nimega. Ma ei saada, mis see kunagi, kellel see 17 tuul ja torm oli? Ma ei tea. Oota, mõtlen, kas me Lauri Pihlapil mingi tuntud loo nuputame. Ma tean, et mu emps nagu kunagi rääkis, et Lauri Pihlap oli nagu omal ajal mingi kõva nagu värk. Minu arust tema oli ju ka mingitel hetkedel Eesti Laulul. Ja pluss ta tegi seda boybändi, kus oli see Koit Toome, Karl Killing ja mingi need. Oota, mis see 17 tuul ja torm? Kes ta laulis? Mul on nii piinlik praegu. Black Velvet. Oota ka nii. Kes, kurat, mul on nii piinlik, saad aru? Lööge mind maha nagu. Ei tule meelde. Aga kes oli Black Velveti liikmed? Ma mõtlengi praegu, et ma ei leia. Kas ta ei olnud seal? Ei, tema ei olnud seal. Okay. Kas sa leiad või? Ei oota. On ikka Black Velvet, Lauri Liiv. Lauri Liiv. Mis asi? Lauri? Kes see Lauri? Ma ajasime Lauri Liiva ja Lauri Pihlapi sassi. Oota, kumb siis on kumb? Oota, kumb on kumb? Lauri Pihlap on see, keda sa enne näitasid. Jah, just. Ja Lauri Liiv on see Black Velvetis. Jah, just Black Velveti laulja. Okei, oota, kumma tütar ta nüüd on? Lauri Pihlapi tütar. Ole vait. Ühesõnaga. See on see, miks me ei saa mingi nimedest rääkida. Kindlalt mitte, sest me ütleme nagu nii valesid asju. Okei, igatahes. Lähme korraks tagasi Eesti Laulu juurde ja teeme nüüd siia episoodi lõpetuse poole oma ennustused, kes võidab. Kes võidab, nii. Mõtle nii kaua, ma vaatan seda ennustustabelit korra. Eesti Laul 2026, kuidas see inglise keel? Odds, nii. Kes võidab? Ma ütlen vahe, kuni ma mõtlen seda võitjat. Ma leidsin veel vahepeal siukse toreda asja, et vaata ERR-is on mingi hunnikus mingi Eesti Laulu asju, onju. Ja siin on isegi Eesti Laulu bingo, mida kutsutakse kaasa mängima. Ma ei tea, kas sa nägid või? Jaa, ma nägin, mõtlesin, ma prindin välja, aga ma unustasin ära. Nii, ma teen ees. Samas, ma vaatan, siin on nagu mingid asjad on väga veidra. Need on vist, et seal oli vist niimoodi, et iga artist nagu ise pakkus sinna bingosse. Ja vist, jah. Ja noh, tead. Nagu... tegime ise bingod, ma tegin ka üks aasta ise bingo. See on ülitore mõte muidu nagu Meil on muidugi hea soovitada seda siis, kui Eesti Laul läbi. Jah, tehke bingod. Tehke Eurovisioonil siis. Tehke Eurovisiooniks tõesti. Nii, aga mis meil ütlevad siis ootsid, mis on siuksed Betsafe, Unibet, Eptibet, Coolbet, Optibet, ühesõnaga kõik asjad. Number 1 on Vanilla Ninja, winning chance on 33%, teine on Olli 25%, kolmas on Glitcheric ja Max 14% ja neljas on Nöpp. 5 on Keter-Jaani, siis tuleb Uljana, Stockholm Cowboys, Ant, Grete Baja, Laura Prits, Marta ja siis tuleb Robert Linna. Väga huvitav. Mul on just siuke tunne, et kui sealt nagu need esimesed peaks saama, siis ma olen ülipettunud nagu. Ninja on ju nii nunnu. Ma ei tea, miks mulle üldse ei meeldi. Mulle üldse ei meeldi kogu see Vanilla Ninja asi nagu. Ei, ma tegelikult saan aru. Et see on kuidagi nagu, ma ei tea. Hästi kahte leeri on inimesed, kas neile meeldib või neile üldse ei meeldi. Ma saan sellest täiesti aru, see ongi täpselt siuke muss, et ma seda alati ei kuulaks, aga see on hästi nagu nostalgiline minu jaoks. Jaa, no seal on täpselt see, et ta oli nagu kunagi nii suur teema ja siis ta nagu tuletab seda meelde, aga ma kardan ta lihtsalt Eurovisioonil ta nagu ei ole nii suur teema nagu. Jah, no loodame, et isegi kui nad peaks minema, siis on nagu väga äge. Aga okei, davai, teeme siis panused. Okei, mina arvan, et võidab Saad aru, ma arvan, et Vanilla Ninja võidab. Millegi pärast lihtsalt. Mul on siuke nagu sisetunne või Olli või Vanilla Ninja. Mul on siuke tunne lihtsalt. Nad on küll sinna esimest 2, aga ma ise arvan ka. Üllatajaid võib alati tulla. See Glitcheric ja Maxi fännid lendavad laivi. No ma arvan, seal võib olla, nad raudselt, ma arvan, Glitcheric ja Max on mingi top 2, nagu see on superfinaalis, vaata. Top 3 on vist superfinaalis. Okei, no ühesõnaga, ma arvan, nad on raudselt. Aga ma ei tea, mina ikka tahaks uskuda väga, et Keter-Jaani nagu. Ma puhtalt panustan sellele, et nagu kui see lavashow on äge, siis ma arvan, ta võib üllatada. Aga seal, you never know. Täpselt. Aga siin on nagu palju neid, ma arvan, kes võivad laheda lavashow teha ja siis vaata tõusta kuskilt toast nii-öelda. Eks me seda saame arutada juba järgmises episoodis, kunagi järgmises episoodis. Ja samas need ennustustabelid vist ka ikkagi suht täppi panevad iga aasta. Kusjuures ei pane tegelikult. Ei pane, vaata, see aasta on öeldud, et on üks esimese aastaid, kus me ei tea, kes võidab.
Dominic me kõik teadsime, et Dominic läheb. Siis kui Elina Netšajeva läks, me kõik teadsime, et Elina Netšajeva läheb, aga see aasta öeldi, et päriselt on nagu see, et ei teagi, kes läheb. Mis on nagu üliäge minu meelest, siuke me võime panna ka tegelikult enda sotsmeediasse ju täna õhtul selle, et kes võidab. Vaatame, mis inimesed pakuvad. Jah, võime panna. Selge. Kuulge, aga ma ei tea, tõmbame kokku või? Oleme arutanud. Oleme arutanud küll. Palju heiti ja. Kogu muusikavaldkond mingi vihkab me. Pange kinni. Universal Music pandi ka kinni ju. Pandi või? Jah. Okay. Eesti Universal Music pandi kinni. See on mingi hiljutine asi. Jaa, uudistes oli. Okei. Sellest saame ka kunagi rääkida, sest kõik muusikatööstused on kinni pannud nüüd. Sony pani kinni, Universal pani kinni. Issand, kus ma elan tal on? Ma ei tea, ma nägin ka, kuidas mingi kellegi story'st, kuidas Universali seinast kissuti neid tähti ära, et pandi kinni. Okei. Ühesõnaga. Et me elame mingis maailmas, kus on kõik on independent artist. Ja keegi ütles ka, et see on hea, sellepärast, et siis artist saab rohkem raha kätte, et ta ei saa läbi plaadifirma vaata. Aga nüüd on see uus plaadifirma, see Kurvad uudised. No nad täiega rokivad nagu. Kõik lähevad sinna nagu. See on täitsa aru ka tegelikult. Jaa, no muidugi. Okei, kuule me hakkasime uusi episoodi juba. Mingi teine teema. Okei, kogu selge. Selles mõttes ma loodan, et te jäite rahule Eesti Laulu võitjaga, sest teie juba teate seda, kes te seda kuulate. Ja võite ka meile teada anda siin all kommentaarides Spotify's. Spotify saab kommenteerida või? Jah, see kommentaar, mis ma saatsin, oli Spotify's. Mida? Sellest me räägime ka kusjuures üks päev hiljem. Mis meile kirjutati kommentaaridesse, mingi vaadake ise kõigepealt. Väga tore. Hästi tore kommentaar. Aga te võite YouTube'i, Spotify'sse jätta meile, kes võidab, kes pakkus õigesti, saab pulgakommi. Aga ainult üks. Kes õigesti pakub? Kleepsu võime ka anda. Enda kleepsu ja pulgakommid. Selge, kuulge aga ilusat Eesti Laulu aega, mis veel hakkab peale Eesti Laulu, Eurovisiooni ootust ja kõike muus. Jah. Kohtume. Teeme nii. Tšau. Tšau. Kohtume.